Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Sangap sikerajangenta, sebab Dibata si mada perkuah ate tetap njujurken kesempaten man banta, guna banci ngerembaken diri man baNa, ras ndatken pasu-pasu rikut ras kebenaren kataNa. Anem gia erbage kecibal peran geluh enda si nidalani kita, terkhusus pandemi COVID-19 si langa mau dung sibentasi, senina turang. Banci kita er-PA, erperpulungen jabu-jabu, bagi iaturken gerejanta man banta, anem gia, ya, lit keterbatasen-keterbatasen si arus dalani kita, protokol kesehatan. E maka, bicara ndatken kesempaten pe kita tatap muka, labo dalih, dalanken protokol kesehatan, si lang pe tentu la sikurangi semangatta i bas muji peminkan Dibata ras ndatken kebenaren kataNa. Mari ersikap kita guna bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta, si penangkih lebe ende-enden pujinta man Tuhan, ngingetken keterpilihenta sebagai anak-anak Dibata i bas keleng ate Tuhan, ende-endenta nomor 59. Nomor 59, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si enggo milih kami, si enggo mpekuanak kami, alu mperdameken diri kami ras Kam arah penebusen Tuhan kami, Jesus Kristus. Sebagai bangsa pilihenNdu, o Bapa si ni Surga, metedeh kal ate kami rusur nggeluh rembak ras Kam, ras ndatken penegu-neguNdu arah kataNdu i bas penampat Kesah Si Badia. E maka ermalem ate kami bas paksa enda, anem gia pandemi COVID-19 tetap denga jadi perbeben kami. Tapi la e jadi abat alangen kepe bas kami, guna banci ngerembakken diri ku Kam. Banci nge kami erperpulungen jabu-jabu. Anem gia pedauh-dauh ingan kundul, Bapa, tapi tentu nehen ku pusuh kami, la ikurangi kami kehamaten kemulian si persembahken kami man baNdu. Sebab tetap ersuruh ras semangat kami, guna mpermuliaken Kam ras ndatken kebenaran kataNdu rikut pasu-pasuNdu. E maka i bas kami ngoge kataNdu, sebagai bahan perpulungen jabu-jabu kami. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, gelah ngasup ngidah ras ngalokenca, lako ipakeken ka i bas kegeluhen enda. Semaka ketandan me kami sebagai bangsa si enggo ipilih Kam jadi sikerajangenndu. Pedauh Kam perukuren-perukuren kami si labo ngena ateNdu, bage pe si ngganggu kami. Gelah Kam nge dage ibegi kami nehken kebenar kataNdu. Sebab kami kerina anak-anakNdu enda enggo sikap kap ngalokenca. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda enggo iaturken, e me ibuat i bas surat Petrus si pemena, bindu 2 ayat 9 seh 10. Enda nas si cukup istimewa man banta, anan gia tentu labo terlepas i bas ayat-ayat si debanna kerinana, nas si debanna. Tapi ngingetken kita uga keberadanta i adep-adepen Tuhan i tengah-tengah doni enda. 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10, mari ras-ras kita perdiatekenca, bagenda me isuratken. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kelenglang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Enda me kata ndai, topikta bangsa pilihen Dibata. Juah-juah tetap man banta salam sehat, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sangap ras malem ateta erdandanken kita igelari bangsa pilihen Dibata, anak-anak Dibata. Janari sidatken e, tentu enggo pasti tangkas la kal erdandanken beluhta, la erdandanken kiniulinta, labo erdandanken kinipayon si lakoken kita, tapi sada kal ngenca dalanna, e me perkuah ate Dibata, si enggo mpekuanak kita jadi anak-anakNa, alu mereken AnakNa si Tonggal, Tuhanta Jesus Kristus, mate kayu persilang nggancih kita nggalar utang dosa. Sebab kerina kita enggo keliamen, enggo erdosa, ras lanai metunggung jadi anak-anak Dibata, sebab enggo kebenen kita kemulian Dibata i bas dirinta. Tapi iperdameken Dibata diriNa ras dirinta enda alu AnakNa si Tonggal, Tuhanta Jesus Kristus. E maka kita enda bangsa pilihen, bangsa sikerajangen Dibata. Tapi la lit dalanna kita ermenganjang ukur, sebab e perkuah ate Dibata cina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, hal si enda me si ingetken Petrus man perpulungen-perpulungen si igelari perpulungen merap, diaspora. Belang-belang doni enda sanga si ndai, khususna i Asia Kitik. Labo erdandanken la tengkana ras labo erdandanken sura-surana merantau kal, tapi justru perbeben si ihalokenna justru perban ia milih jalur nggeluh erkiniteken man Dibata. Janah langa ka ralo man jelma si nterem sanga si ndai kegeluhen si erkiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Jadi, si berlatar belakang Jahudi pe la meriah ukurna, kalak Kristen pantek sebagai perpulungen ni Tuhan, janah sempat kang pe ipitnah ku pemerintah, semaka pemerintah pe labo teman perpulungen-perpulungen si tek man Tuhan Yesus sanga si ndai, ras i ja pe ringan icurigai, tentu enggo banci sibayangken uga perbeben pergumulenna. Jadi rikut kondisi enda, maka Petrus mereken Suratna secara khusus enda man perpulungen-perpulungen ndai igelari memang surat umum, guna mpetetap ate kalak enda nggeluh erkiniteken man Tuhan. Janah salah sada e me si jadi nats bahan perpulungen jabu-jabunta enda, secara inti kal ngingetkenca maka ingetlah, maka kam e me bangsa pilihen Tuhan. Sebagai orang-orang yang terpilih, bage kepeken niki. Jadi, adi sinen kari kegeluhen kalak si terpilih enda, uga oratna nggeluh, dalanken sajalah kegeluhenndu sebagai anak-anak Dibata, labo perlu kal ijabap secara verbal, secara kata-kata, cemohan-cemohan, uru-urun, ras uga kalak si deban ngoto-ngotoisa perpulungen enda, bage pe uga kalak enda icurigai katawari paksa pe sanga si ndai senina surang. Tapi ketika menghidupi kehidupan yang benar sebagai anak-anak Allah, biarlah itu nanti menjadi jawaban buat orang yang dalam tanda petik memusuhi kehadiran kalak si tek sanga si e. Jadi, lo pada halu kata-kata kal jabap bage kin. Tapi secara prinsip enda me isuanken Petrus bas pengejapen perpulungen-perpulungen ndai, ingetlah, maka kam bangsa pilihen Dibata. Tena ge kin. Bangsa pilihen Dibata, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata. Tena. Status si mbaru si ibereken man anak-anak Tuhan. Jadi, status enda tentu labo tertangtangi alu perbeben si lit. Ya, mau dalam bentuk kecurigaan, mau dalam bentuk fitnah, bahkan sampai siksaan sekalipun, status enda tidak otomatis tanggal nangtang i bas anak-anak Dibata nari, uga gia perbeben. Sering bagi kita genduari dalam pergumulan pandemi Covid enda, cukup luar biasa nge perbebenta, kiniseranta ndalani pandemi Covid enda, senina surang. Labo saja sikejap tempa-tempa, ya, nyawa pun terancam nina, kesah pe tempa terancam, kesehatan terancam, lain ngenca perekonomian pe terganggu, kekin. Tapi labo pernah keadaan si la bagi ukurta e banci nangtangi statusta sebagai kai si gelarna ndai bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata. Jadi, kesampang kemalemen ate, ras em ilumbaken Petrus tentu seh man banta senina surang, maka em status si idatken kalak si itebus Dibata arah perkuah atena i bas Anak si Tunggal, Tuhanta Jesus Kristus. Jadi, sekali nari ilumbaken man banta kuga pe pergolaken doni enda, kuga pe pergumulen bagi perpulungen-perpulungen si merap marpar ndai, labo pernah e nangtangi statusna. Jadi, kesangapen man banta senina turang ras adi kesangapen si irgaken e, si cidahken dage maka di tengah-tengah pandemi Covid, sidalanken identitasta, sicidahken identitasta sebagai anak-anak Dibata. Kuga sigejap pasu-pasu Dibata labo erleka bas kita nai ras tetap mbawa pasu-pasu kita i bas kegeluhen enda. Bage kita ncidahken identitasta sebagai anak-anak Dibata, ge kin ndalanken protokol kesehatan, gelah kalak ula terpapar pinakit erdalanken kita, tapi sehatlah kita, sehat ka temanta, em totonta, em perayakenta nggeluh, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, enda me kiniulin Dibata si enggo melekat bas dirinta ras imeteraiken i bas kesahna si badia kita sikerajangen Dibata. Jadi, ya, uga kal pe perdalanen kegeluhen kita adalah bangsa pilihen. Engkai maka igelari bangsa pilihen? Ula erpelasken kenjangen ukur ras ula kepiciken, bas keterpilihenta e ula sianggap maka kita si merandalna, kita pe labo merandal, kita pe labo benar, bani benarken ma, maka kita menjadi orang benar di hadapan Allah oleh tindakan pembenaran yang dilakukannya sendiri melalui Kristus Tuhan kita, lang labo kita benar. Tapi ula meganjang ukur. Tapi maka kataken pilihen, ada nge proses, bage kin. Proses e kai? Labo ndai sikerajangenta, labo ndai sibuat, sipilih. Jadi itulah tindakan Allah. Jadi pilihen ningen e, ya, luar biasa. Sipeduaken, adi bangsa pilihen e, tersirat i je, ada yang tidak terpilih, ya. Ya, ada yang tidak terpilih. Ya, la sirdalami kita bagus kal, kai si gelari Bapa Gereja Kalvinis, pakai istilah pe predestinasi, nina, keterpilihan. La kita ngerana soal pengindo, tapi keterpilihen tapi adalah peraten Dibata, labo peratenta pe, bage kin. Jadi, bangsa pilihen ini, kata pilihen ini saja pe enggo cukup luar biasa di antara, ya, mungkin sipahami yang tidak terpilih, kita terpilih, tapi ula meganjang ukur. Pilihen ningen e pe, labo mending merandalta min, tapi adi enggo terpilih menjadi yang merandal. Jadi, siinget nyortir i gugunga, ntah kai buah si nuan, rimo misalnya, isortir. Terpilih ningen e pe juga luar biasa. Kegiatan-kegiatan bas terpilih ningen e. Apai denga enda si milihsa adalah Yang Maha Kasih, Yang Maha Adil, Dibata, Bapanta si ni surga. Ia si milihsa. Jadi, keberadanta kiniulin, sekali nari si la tertangtangi alu kai pe, adi labo kita jine pe mersokensa keterpilihen e, la pernah nangtang e kin. Bangsa pilihen. Imam-imam raja, imam-imam raja, raja e huruf besar. Tentuna ngerana soal Dibata Tuhanta, Jesus Kristus. Kita imam-imamna. Nah, e maka enda pe perlu nge istilah usur si telisik ulang perdalanen gerejanta bas doni enda, lit usur secara njulmit saja. Ise imam e, ya, pandita, ise imam e, ya, enda. Seh maka, ka pe si ngelarisa, Mamre, imam. Oke, enda perlu sipelajari si terbagesen dalam kondisi-kondisi tertentu, banci ka nge sigelari di bas ruang pertoton, isikapken je lit ise si imam nina, si ngaturken penembahen kerinana alu mehuli, igelari ka e dalam. Tapi kepeken hakikatnya, hakikat keimamen lit bas kerina bangsa pilihen ndai. Alu bage, labo pandita, labo diaken pertua, labo Mamre. Tapi kerina anak-anak Dibata menjadi imam-imamnya raja. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Terpilih. Jadi, adi nai suku Lewi ngenca jadi imam, ras ketika ada paksana guna ngadap man Tuhan secara khusus silakoken sekali setahun, imam si mbelin imam terpilih ngenca banci. Tapi enggo merigat rumah kira-kira pertoton alu kematen Tuhan Yesus, maka kerina kalak enggo banci erlebuh seh ku Bapa, ya Aba, ya Bapa, senina ras turang. Bangsa sikerajangen Dibata, kepemilikan hari ini adalah kepemilikan Allah. Maka kai pe bas dirinta enda labo kita empuna, Dibata. Sebab kita pe sikerajangen Dibata nge, i bas kita enggo itebusna. Itebusna alu penebusen Kristus, Anakna si Tonggal i kayu persilang, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, situhuna alu bage memang labo banci bagi ate-ateta. Labo bagi ate-ateta, karena kita milik kepemilikan Allah. Adi kalak si surati Petrus ndai perpulungen Merap misalna, adi tokoh-tokoh i kalak ipitnah, icurnaken, ioto-otoi, iuru-uru si debanna kerina, no banci, sekali mate enggo, ilawan dia sekali, banci ka ge, ikutken peraten daging. La ka, labo e si melarangisa, tapi kepemilikan kita bukan diri kita. Yang keberatan pertama adalah Allah sendiri. Maka biarlah ula totoken, tapi biarlah Allah yang bertindak. Oh, bage kin enda, Allah yang bertindak karena kita pemiliknya. Jadi, Ia nge si mada kita, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E pe jadi kesangapenta. Pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata. I bas kata anak-anak Dibata enda, kai si tersirat? Sebagai anak-anak, kita adalah pewaris. Kita me inganna keleng ate Tuhan, ula ka meganjang rukur, ula ka erpalasken kerangapen, tapi alu pujian dan ucapan syukur, keterpilihan sebagai anak-anak Allah, maka kitalah memiliki apa yang menjadi kekayaan Allah Dibata si mbah kita i bas Tuhan Yesus Kristus. Jadi, bas kata anak e, banci sitangkap keleng ate Tuhan si cukup luar biasa man banta, si nikapken kerina si perlu man anak-anakna. Enda igejapken tengah-tengah perbeben perpulungen si mberat enda bagi kita genduari pe, kita anak-anak Dibata, keleng ate Tuhan. Bicara uga pe perbebenta senina ras turang. Jadi, e lebe soal status ndai enggo cukup luar biasa banci sitangkap pesan nats enda, uga statusta enda i tengah-tengah doni enda raduken perpulungen-perpulungen si isurati Petrus enda. Janah, man kai? Ya, payo man banta guna ngejapken kiniulin Dibata. Ngejapken keterkelinen enggo sikapkenna, ras ngejapken pasu-pasuna, ras ngaloken rudang-rudang kegeluhen, geluh si la erkeri-keri pe enggo jadi sikerajangenta, em pihakta. Tapi lebih asa si e ka, kai nari-nari ka nina, bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata, si ipilih guna meritaken perbahanen Dibata si mbelin. Kepe tugas panggilenta. Meritaken perbahanen Dibata si mbelin. Tidak peduli bagaimana keadaan di sekitar kita. Bagi perpulungen Merap sanga si ndai, marpar. La banci lang ia nuriken perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhenna senina turang. Alu kai e? Persekutuan kita, kesaksian kita, dan pelayanan kita, tugas panggilan gereja. Dibata, perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Nina bage kin. Janah engkai e statusna kepemilikan Allah, dan di sana justru misi Allah yang berlaku bas kita, sikerajangenna kita, bage kin. Janah proses si ilakokenna tangkas e, kai e, nina, Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas gelap nari, ndube i bas gelap nge kam. Adi surati Petrus mungkin puan masih punya hubungan darah deba ras kalak Israel. Kita mungkin la ka punya hubungan pe lebih asa si e, maka hanya oleh karena panggilan Allah, keterpilihan yang dilakukan Allah menjadi miliknya, maka kita akan jadi sikerajangenna. I bas gelap nari ku bas terangna si lanai langlang. Janah nai kita labo anak-anak Dibata, tapi genduari enggo jadi anak-anakNa. Nai la sieteh perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialoken perkuah ateNa e, isi mbelinna i bas Tuhanta Jesus Kristus nebusi kita ras mperdamaiken kita ras diriNa, gelah atan kita i bas keterkelinen si sikapkenNa senina ras turang i bas. E dage keberadaanta. Jadi, sekali nari iperhadapkan dengan apapun pergumulan-pergumulan kita hari ini tidak akan menghilangkan identitas, status kita sebagai kepemilikan Allah yang hakiki. Senina turang kita ngemersoken sama kabanci, ntah pe ibuangken Dibata kita, metuk kita labo ibuangkenNa, adi la kita ncurnaken Kesah Si Badia. Bukankah hanya itu yang bisa, yang dosa yang tidak bisa menghujat Roh Allah, menghujat Roh Kudus, nina bage kin, erbahasa kita lanai kin tek man Dibata pe, gua ka kin ningen pe senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, e dage kesangapen, e dage kemalemen ateta jadi sikerajangenta, tentuna porsi Dibata guna ndakai anak-anakNa, bangsa pilihenNa, imam-imamNa, enggo lakokenNa man banta, ras terus lakokenNa. Porsinta adalah memberitaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin, sebab sambil mengucap syukur kita tidak lagi dikuasai kegelapan. Kita lagi bukan bangsa yang tidak mengenal Allah, ras perkuah atena kita enggo sitandai Dibata. Jadi, e maka enggo banci kuakap sidiskusiken bahan perpulungen jabu-jabunta nina, turiken pendapatndu kerna pengertin kita ipilih Dibata adi kita nggit perkuah atena. Ya, coba kan dage turiken alu bahasanta, gelah tangkasna bahan perpulungen jabu-jabunta man banta. Si peduaken, mungkin la arihken bas jabu saja, bage kin lang arihken nina ka e, tapi bas jabu saja, adi lang kita pribadi pas pribadi banci nina. Arihken ras tulisken ciri-ciri kalak si enggo ipilih jadi bangsa si kerajangen Dibata. I bas cara rukur, bage pe i bas perbahanenna tep-tep wari. Coba kin cidahken dage, ola keri anak-anak Dibata aku ninta, bangsa Dibata aku ninta, imam-imam raja aku ninta, tapi la teridah i bas caranta rukur perbahan Dibata. Coba kin dage ciri-cirina, daftarken, ras si share bahanta, ulihna ndai bas grup WA-nta, PJJ-nta, gelah alu bage, si idah temanta ka e, ja posisina la ingetna bahwa bage kepeken ciri khas, adi enggo lakokenna, puji Tuhan, adi langa, enggo ka termotivasi ka kita ncidahken ciri-ciri khasta ndai sebagai bangsa si enggo ipilih Dibata. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si tuhu-tuhu mingetken kami, maka uga pe keadaan doni enda, perbeben, kiniseran, ras kerinana si la begu kami. La kal e banci nangtangi kai si enggo imeteraiken Kam bas diri kami, i ja kami terpilih jadi anak-anakNdu. Igelari bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa Dibata, anak-anak Dibata. Janah si kerina dalanken perkuah ateNdu jine nge. Ras malem ate kami ngaloken kecibal enda, tapi pe keterpilihen kami e me i bas ketedehen ateNdu, Tuhan, meritaken perbahan-perbahanNdu si mbelin. KesahNdu si Badia, pengasup kami nggeluhken kegeluhen rikutken kiniulin si enggo ibereken Kam man kami ras pendiloNdu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken me enda persembahenta, i bas kita nehken persembahenta, siendeken ende-endenta i bas kitab ende-endenta nari nomor 309, 309, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen. KataNdu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgaNdu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem kegeluhen, sampatiNdu kami lako naluken dosa si man si rangenken. E maka ola kal kami tadingken, i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Mari ras kita ertoto, toto kita. Sangap kal sikerajangen kami, o Bapa si ni Surga, enggo terpilih jadi bangsa pilihenNdu, imam-imam raja, bangsa Dibata, anak-anak Dibata. Janah Sebagai anak-anakNdu me, sebagai bangsa si pilih kami, imam-imam raja me. Kami ndalami kegeluhen kami i tengah-tengah erbage-bage kecibal kin gia, termasuk bagi ukur ras la bagi ukur kami perdalinen geluh enda. Janah tangkas nge tergejap man kami, Tuhan. Erdandanken kami anak-anakNdu, labo lit keadaan-keadaan si banci ngirangken kami ras perkuah ateNdu. Kuasa kesetianNdu ras pasu-pasuNdu tetap njegan kami. E maka uga pe paksa-paksana lit usur dalanna kami tetap banci ngataken bujur. Paksa enda pe malem ate kami banci kami bereken persembahen guna mpermuliaken Kam saja. Ras kiniulin gerejaNdu, terkhusus ngelaken kekelengenNdu, mberitaken perbahanen-perbahanenNdu si mbelin. Jenari tetap kami erpengendes ku Kam, Bapa. Gelah kegeluhen kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina aktivitas kami, banci ilakoken kami, iher kami ncidahken maka kami enda anak-anakNdu kap. Seh maka i bas ngelakokenca jine pe malem ate kami, sabap la kami pernah erleka i bas keleng ateNdu. Terlebih i bas pendiloNdu kami mberitaken perbahan-perbahan si mbelin. Tentu rikut e ras pendahin kami si pasu-pasu Kam. Banci kami nusarken pasu-pasu tentu adi kami simpar i bas pasu-pasuNdu. Malem ate kami, Bapa, paksa enda banci kami erperpulungen jabu-jabu. Metedeh ate kami maka perpulungen jabu-jabu si reh pe atan kami anembiak erbage cara ilakoken kami guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Pasu-pasu Kam pe, Bapa, perdalanen gerejaNdu, serayanNdu kerina ras pengurus-pengurus ngaturken dahin-dahin persadan kesaksin pelayanan si arus lakoken kami. Ras totoken kami kerna teman-teman kami si lit i bas pemulihen kesehatenna i rumah. Mari Tuhan, jayam Kam ia gelah tambah horina ertambah-tambah kesehaten, dungna erleka pinakit alu tuntas i bas daging pemari, tinadingna sehat mejuah-juah megegeh ia. Lit teman kami si irawat i rumah sakit. Bapa, pasu-pasu Kam kerina tindaken perawaten tambar si isehken man bana, subuk arah dokter, perawat, keluarga ras si debanna kerinana. Ras bereken semangat, janah pepalemken ia, em ketena ate kami, Bapa, keluarga pe pasu-pasu Kam kerinana. Totoken kami perdalanen gerejaNdu i bas kerina keadaan. Belang-belang doni enda ersaksi anakNdu, sebagai bangsa pilihenNdu, anak-anakNdu, imam-imam raja. Ngelai Tuhan kata ori paksa pe. Jenari Bapa, totoken kami pergumulen kami pandemi COVID-19, ras perbeben-perbeben si debanna pe. Bereken kepentaren kami menyikapisa, seh maka alu kuasa kekelengen ras penunggu-nungguNdu nangtang kami i bas perbeben kami nari. Bangsa negara, pemerintah kami, endesken kami ku bas tanNdu pe, Bapa. Ras kebijaken-kebijaken si buat guna kinigera ras, bere man kami dalin guna mendukungsa, gelah ras-ras kami ndatken kiniulin i bas si kuga pana pe padan kegeluhen enda. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kerina umputen geluh pendahin kami, Kam saja si ipersekuti kami. Tetap jingga-jingga kami dahin si lakoken kami guna kemulianNdu, tentu jadi kiniulin man kegeluhen kami. Enda pingko-pingko, enda pertoton kami ras persembahen kami. Isehken kami man baNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah, salam sehat man banta, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta berikutna. Dibata tetap si masu-masu kita kerina anak-anakNa. Amin.